Kwonka Mister Life Kabaka na MC Mashweko nimunshemeza amanya. Ahaa. Kyakabaare! Mbwenu omwana ogu n'obuhano baana mwe. Mbwenu hati okwonesa akasheeshe koona eki? Egambe. Nangwa shi kuri yaayayo nangwa okwonesa kwo tikwine nshonga. Kwonka kuri yaagabwa zitaire omu bicooro ebyabo omwana ogu owaaha ogwo naija kuroga ente. Kyakabaare! Reeba mbwine ezi ahaagwejegyereire baana mwe. Reeba ahaagwejegyereire. We Kyakabaare! We Kyakabaare! N'obuhano bwe! Ori ota? Ente ziri nkahi? Ente ziri nkahi? Ente ziri nkahi? Reeba ente ziri oku rukorero ente ziri oku kafuteera eki kibuga. Ori ota oba oyendesa akasheeshe oyenda ki? Reka nkareeba ente zaagaruka aha. Omwana we, Kyakabaare. Haza ozihindure ozitambure zigarukye aha ziti. Baitu ogu naronda ki ogu orikuyomba nangwa abaingi niinyenda kubateerera aha tibagaruka kurabaho aha. Ewe nooha ogugize ngu oraba aha? Nooha ogugize ngu aha hariho nooha orikugira ngu orabe kunuya? Nooguza ki? Ninguza enkaito. No, itwe tugyenda buri ka buri ka buri ka nituronda esente. Eh, hati Nimuba muzibahaire shi? hati na kugira ngu twende esente omu bwire bwingi kandi hati sente tokasitama hamwe ngu esente zakusanga mbwenu oine kuzironda omu byaro kuhika okwo omu Mbwenu hati maka. nooguza ki? Ka nindeeba ohagateire. Ninguza enkaito, nguza emyenda, nguza buri kimwe kyona. Hati Omwana aherize kunyiba, yanyibira butisi aha, yanyibira enkaito. Eki ekisaati ninkiguza gye emitwaro ebiri. Yaaba hano rugaho mbwenu eki tikikujwarwa twara kuriya ebi ebinage kuriya. Gira oti tureebe. Hati katureebe egi. Ezi ezi ninziguza omutwaro ezi. Kandi ezi nazo n'ez'omutwaro gumwe n'ekicweka. Ezo Kandi ezo ruga haire okwo tware kuriya tureebe. kandi ezi Nangwa hati ninzendamu emitwaro ebiri ezo. reka tureebe hati nangwa tubaire nitwenda kutaaha embaga kwesiga mbwenu tinyine nkaito ndi obu hanu kyaha ndiyo ninfa kwonka. Egyo Hati egi egyo enkaito nawe ogiine omu kishaka eh? Mm. Tokaakimitwa mahwa. Ha mugire oku oku mubitereeza mugire oku muba obu hanu. Ase egyo enkaito waagitwara nk'owakwesiga si. Reka Ah, tureebe. Tori okuba omugiga wo- tori eh, waagihikamu muzeeyi niyo egyo. Mm. Niyo egyo. Niyo egyo, niyo egyo. N'egi banza ogyepimemu kakye oreebe. Rugaho mwa tinyine mpiiha rugaho. Reka tinyine mpiiha, empiiha eraire mpwireho mwana ashashwire omukozi mentora. Kwonka hoona buzima mbwenu hati hoona egi ka wagimpeera esente ezo. Muzeeyi kwonka otakaba wampa ekikwangara. Hoona n'egyo buzima togimpa. Eri nka egyo. Nayo reka nkuheereze emitwaro ebiri nayo ngitware. Emitwaro ebiri nayo? Mbwenu hoona ka wanguza egi, reka n'egyo nayo nkuheereze emitwaro ebiri ngitware. Oreke kunguza enkaito mbwenu shi hoona nintambura nta ahagati y'abantu? Kandi nazo zimpe. Nayo reka nkuhe ebari. Kampe, toora. Ati shi abo. Oraare gye, oraare gye muzeeyi. Nyowe naataaha. Oku nimmanya ife tuhakiri abandi boona. Reeba oraba oku omukazi naakira kuba aine empiiha ze n'obundi nawe akaagira oku yaakuguraho. Bambe ka ngyende. Obwo naamuniitsa, naamuniitsa. Ezi enkaito ezi enkaito omwana aherize kugigura emitwaro etaano, emitwaro etaano, emitwaro etaano. Mbwenu hati naagimuguraho emitwaro ebiri, emitwaro ebiri. Hati naanye ku ndikuba ndi omu mbaga kwesiga ninteekwa kuguma ninyetooroora ahagati y'ekidaara y'ekidaara mpaka hoona abantu nibaruga.